Nambat lina, mangngilh pahpah siapa. Pa Kham, nang tentan khawng crusade khawng i neih ciangin a piangthak hing ci-a i biakinn ah teci a pang zelzel hi lo na maw, bang hanga zu khama om zel mawk na hia? Zu dawndawnpa Pa Kham, hi lo e maw siapa, ken maw mangngilh kha pahpah hi veng ka pianthakna. Tuhun ciangin piangthak kici hih zu dawndawnpa bangin a ut bangin a nungta lel kitam mahmah mawk zen hi. A pianthakna a mangngilhte mah ahi diam? Pawlkhat in kei bel a nungtolh hi ing ci-in a nek ngei ne, a dawn ngei dawn, a zuau ngei in zuau, a zuak ngei in zuak uh hi. David numei tawh a mawh ciangin a mawh ahih lam kiphawkin, Pasian ta ahih lam kiphawkin numei tawh mawhmawh nawn lo. Tuhun piangthak kicite nungtolh paulapin lawki ngeina teng lehzuih kik uh hi. Pianthakna mangngilh a cite, pianthakna limlim a ciam kha nai lote hi kha zaw ding hi. Nang e le na lungngai kha ngei hiam aw? Nambat nga, ka mai hong mu kei uh. Pasal khat Malaysia pai-in na va sem hi. A nasepna munah sawt om zo loin nasep laih kawikawi hi. A lawmpa khat in, bangcia na nasep tai den mawk na hia lawm, a cih leh, ka pute boss in ka mai hong mu kei hi, hong mu kei ci ziau lel hi. Mi inn ah na semin a um a ut bangin a om nuam mite kuamah in deih lo hi. Tu nai lo a khekhuang nuamte ahi hi. Hau nai lo napi mihaute bangin a om nuam pahte gamtat zia ahi hi. Bangmah nei nai lo napi mihaute zat bang, mihaute om bangin a ut pah khangno kitam thei gige hi. Nambat gukna, kiphasakna, kiliatsakna Topa ap ni. A picing migina ci-in a kiciamteh a kipahtawi i Zomi sungah tampi mah om hi hang. A tangthute uh sim lehang hih pa a khan lai-in kiniamkhiat hi. Migi hi, kuamah tawh thuneihna a khan sungin nei ngei lo hi cihte kimu mun mahmah hi. Tua bang kammalte sihvuina lai, misipa misinu thu ki-atnate tungah zong i mu mun mahmah thu ahi hi. A takpi maw le? Hih nu hih pa a khan lai-in bangci kiliatsak maw, kipilsak maw, a bangci mi hiam cih i theihnop leh a tu neih a min phuah, a tu neih a min phuahte ah kithei pen dingin ka um hi. Pawlkhatte a mi kiniamkhiat mahmah danin kigen pongmawk uh a, ahi zongin a tu min phuahte ngaihsun leng vandawn ah a leng kei tam peuhmah mawk uh hi. Tua ahih manin kiphasakna, kiliatsakna bel kinei ciat lua zen hi cih kimu thei hi. Theology minthang Jerome pen Sidon ah a suak, tuhun a Croatia i cihna mun, Latin le Greek siam mahmah khat hi a, Lai Siangtho a lenkhiapa khat ahi hi. Khatvei zanin Pasian in hopih hi. Jerome aw, kei tungah nong piak loh khat om hi, ci mawk hi. Jerome in zong ngaihsunsun hi. Topa aw, nang a dingin ka theihna, ka pilnate hong piakhia khin hi lo ka hi hiam, ci hi. Pasian in tuate hi nai lo hi. Nong piak loh khat om lai hi, ci leuleu hi. Jerome in ama tung panin a neihsa Pasian piak khempeuh Pasian a pia khinin kingaihsun a, Pasian a piak loh bang om hi ding hiam ci-in a ngaihsutsut hangin ngaihsun zo mahmah lo hi. Tua ciangin Pasian in ka tungah nong piak loh kha, nong piak loh maw? Na kiphasaknate, na kiliatsaknate nong ap nuam nai kei hi, ci hi. Eite in zong mihing lam panin hih thei, sem thei i kisakna, i kiliatsaknate Topa ap ni. Tuate na ap ciang bekin Pasian mai-ah kiniamkhiat diktan nuntakna hong om thei pan ding hi. Pasagih, nidang hun le tu hun. Nidangin i zi ding, pasal ding pen i nu le i pa, i nu le pa thu hi a, tu hun ciangin bel i zi ding, pasal ding, nu le pa, numei le pasal omkhopna sik thu hi kici ta ve aw. Nambat 8. Khami lua. Khuata khatah pawi tung ding ahih manin upate le makaite in dailen buk bu thai bawl uh hi. A khuapihte in, "No hat uh cei maw, khuapih sung nangawnah zong bu thai zang ding haksa hi ven, daileng kha ding pawi sim dingte bel hampha uh ei maw?" cihsan uh hi. Tua le nasem lakah khatpa in, "Hi lo, hi lo, ko maw ka siate uh, khami lua uh, bu thai a om kei leh tutung pawi hong sim zo kei nung hong ci uh. Tua hanga Pasian nasepna ci-in a hanciam kei hi ung ei," ci mawk hi. Tapidaw i suah kum tam semsem, khami semsem le kilawm. Pasian na kum tam sem semsem napi hangin peuh hong kithuak lah zaw semsem, Khazih sun lo semsem, picing lo semsem peuh i hih khak ding dahhuai mahmah hi.